بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба наха декхар долаш, хӀара сага декхар долаш тӀалатташ дола хӀамаш тӀехьара хӀама да, эггара хьалха Даьла вовзари, дин довзари, из дин Ӏомадари. Бусалба наха хьадеш долаш дола Ӏибадат, цар хӀама а, цкъа из Ӏилма дайза а дайза, дин дайзачул тӀехьагӀа мара де йиш ца хилари, шийна ца ховш дола хӀама сага ала бокъо йоацаш хилари. Имам Бухаречун, Даьла раьза хилва, цу Сахьихьул-Бухари яхача жайна чу баб даьд цо: «باب العلم قبل القول والعمل». Эггара хьалхагӀа Ӏилма Ӏомаде деза хьона, къамаьл де хье дӀаволавалалехьа, Ӏамал хьае хье дӀаволавалалехьа, хӀана аьлча тӀехьагӀа Ӏа дӀаоалаш дола хӀама, из нийса дий, харц дий ха а ца ховш, Ӏа хьадеш дола Ӏибадат, из нийса дий, харц дий ха а ца ховш, Ӏа из хьадечул тӀехьагӀа, кхыметтел Ӏа нийса аьнна хуле а, Ӏа нийса даь хуле а, Далла гарга лоархӀаш дац хьа, ца ховш хӀама дечарех чу вода хьо. Цудухьа иштта баб даьд цо Сахьихьул-Бухари чу, كتاب العلم яхача дакъа чу: «باب العلم قبل القول والعمل». Цига цо хьакхойла аяташ да, Ӏаламнаха соцабаь аяташ да, Дала йоах эггара хьалха: «واعلم أنه لا إله إلا الله». Хьона халахь, АллахӀ цаӀ мара воацилга. Хьал хьона халахь, Ӏомаделахь из, Ӏайха Ӏо а хай, е дӀа а хаьтте. Цхьаькха метташка Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, имам ТӀабаранечо дийца хьадис да из, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо иснад хьасан да цун, йоах: «يا أيها الناس», ва нах, «تعلموا العلم», Ӏилма Ӏомаде, Ӏилма Ӏомаде. «إنما العلم بالتعلم». Цхьанне дӀа а хьехаш, ховш волча Ӏалам саго дӀа а хьехаш, ший Ӏилман дакъаца хьаӀомадаьчох мара Ӏилма алац шоана, «والفقه بالتفقه», хӀанз вай аьннача тайпара, ховш волча Ӏалам саго дӀа а хьехаш, дуккха ха а йоаккхаш Ӏомадаьчох мара фикъхӀ алац шоана, «ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», Дала дика де лайна волча сага динах кхетаву шоана. ХӀана аьлар вай из, ховш волча Ӏалам саго дӀа а хьехаш, ха а йоаккхаш Ӏомадаьчох мара алац аьнна? Из аьлар вай, Ӏарбий тафаӀӀала яхаш дола баб оал вай цох. ТафаӀӀулун яхаш дола из дош. Из такаллуфун да. Мишта оал цох? «تعلمت العلم», Ӏа аьлча, «تعلمت العلم مسألة بعد مسألة», дуккха ха а яьккха, цаӀ Ӏомадеш, шоллагӀа Ӏомадеш, кхоалагӀа Ӏомадеш, диълагӀа Ӏомадеш, иштта дӀавахачох мара Ӏилма Ӏомадаьрга лоархӀац цох. Цудухьа шийна ца хов хӀама алар чӀоагӀа шога да. Къуръан чу лакхе волча Дала: «ولا تقف ما ليس لك به علم». ЦӀаккха хьайна ца хов хӀама дӀа ма алалахь, йоах. Дала ца хов хӀама дӀаала йиш ца хилча, е ца хов хӀама хьаде йиш ца хинначул тӀехьагӀа, Дала ше цаӀ ве аьлча, Дала ше хьоахаве аьлча, Ӏибадат де аьлча, фу де деза хьа? Цига иштта цхьа аят дайтад хьога Дала: «واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатталаш Ӏаламнахага шоашта мел ца ховш долаш дола хӀама, аьнна, АллахӀа цу хӀаман тӀа нах дӀахьожабаьб. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, чӀоагӀа маӀан долаш кӀоарга аят да из. Цу хьадис да из, цу хьадисага йоах Пайхамаро: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». ДаьлагӀа, къематденах тешаш волаш вола саг вий, вот цу саго дикадар мара дӀа ма оалда. Дикадар хьона ховш дола хӀама, хьа Ӏомадаь Ӏилма, эггара хьалхардар из да из. Из ала ца ховш, хьакъ ца оалаш, Ӏатта Ӏел из. Цудухьа наха юкъе тахан даьржа а даьржа, дуккха шога а долаш хӀамаш тӀехьара хӀама да. ХӀара саго ший керта хьаькъалца уйлаш еш, дина хьукмаш оттаду цо. Масса болча أهل السنة والجماعة яхаш йолча тоабано оттаяь цхьа дакъа да цунгахь: «التحسين والتقبيح شرعيان ليسا بالعقل». Е хӀама дика хӀама да, е хӀама ирча хӀама да, е хӀама хоза хӀама да, е хӀама маьл болаш да яхаш дола хӀама сага хьаькъало хьалоаца дакъош тӀехьара дакъа дац. Из шариӀата Ӏооттаяь хӀаманца мара дац. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Дала йоах Къуръан чу, Ибн Ӏаббаса из аьннар цу аята тафсир тохаш: «كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين». «كونوا ربانيين» яхача метташка йоах цо, Дала йоах: «كونوا ربانيين», раббанийинаш хила деза шо. Фу яхар да из? «حلماء وفقهاء». Дин дайза а дайза, дин Ӏомадаь, нах чухбеш, наха Ӏоттараш еш, нах хийра боахаш воацаш, наха дин кхайкадеш вола Ӏалам саг хилалахь, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله. Къуръан чу Дала, хӀана аьлча тафсир техар «حلماء وفقهاء» аьнна тафсир техар Ибн Ӏаббаса ва. Цхьаькха тафсирагахь ар-раббани малув аьлча: «الذي يربي الناس بصغائر العلم قبل كباره». Ӏилман дӀа доккхий хаттарашка чувала волавалалехьа, зӀамагӀа дола хаттараш тӀара Ӏилма хӀама Ӏомадеш хьабахкийталаш нах, йоах Дала вайга Къуръан чу. Хьажал, эггара хьалхагӀа Даьла из вайза ваьнначул тӀехьагӀа, бусалба нах, кераста нах къестабеш, цхьа доккха Ӏалам нах мара ховргдоацаш да тавхьид хаттараш наха вай маьждиге кхайкаде даьнначул тӀехьагӀа, масала, дийша нах, дешанза бола нах тахан вай баьннача тайпара цу хаттарашта чубаьнначул тӀехьагӀа, укх Даьла амара духьал хул вай. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل», аьннад пайхамаро. Имам Бухаре хьадис да из, цо хьадоаладаь долаш да. Къематди гарга кхаьча хилара белгалонашта юкъера белгало я шоана Дала Ӏилма дӀаэцар. Ӏилма дӀаэцар. Хьал наха юкъера Ӏилма дӀаэцар Дала, Ӏалам нах кӀезигагӀа ба. ЖахӀал, дин ца довзар саца-саца чӀоагӀъенна дӀаэттар. Цхьаькха метташка пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: Дала уццадеш керахьара Ӏилмаш хьал ма дахац, йоах. Ӏилмаш Дала хьадоах, Ӏилма ховш бола Ӏалам нах наха юкъера дӀабахарца. Уж дӀа ма баьллинге, дин ховш боацаш бола нах керте бол. ХӀана аьлча да цхьа дукхагӀа къамаьл дар, шаьрагӀа вар, говзагӀа вар, из дийша ва малаш дӀахьалха ма воалий. Шоаш туллу уж, нах тулбу цар, шоаш хӀалакхулу уж, нах хӀалакбу цар, боккъал Ӏилма Ӏомаделаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча пайхамарий ирсашта юкъера ирс да Ӏилма. Имам Бухарес хьадоаладаь хьадис да: «وأن العلماء هم ورثة الأنبياء ورثوا العلم», аьнна цо. Ӏалам нах бий, пайхамара варасаш ба шоана, пайхамараша дитар Ӏилма мара дац шоана. Цудухьа масса болча Ӏалам наьха васкет да Даьла цӀерагӀа, пайхамара цӀерагӀа, хӀана аьлча Дала хьайна ца хов хӀама дӀа ма ала, аьнна цо. Ӏа дӀааьлча фу хул? Эггара хьалха хьо тулву Ӏа, шоллагӀа е нах тулбу Ӏа, кхоалагӀа е дина харцахьа чухьу Ӏа. Е дин хьона дага мел дийхача метташкара хьаэца йиш йолаш дац. ГӀазкхий меттала Ӏояздаьр, английский меттала Ӏояздаьр, гӀалгӀай меттала Ӏояздаьр, Ӏарбий меттала Ӏояздаьр, интернета чу Ӏаш мел кхесса долаш дола хӀама, автор малув ца ховш, хьан ва тахкад ца ховш, из деррига цох Ӏилма алац, цох дин алац, цудухьа аьннад пайхамаро: «إنما العلم بالتعلم». Из ховш волаш вола воккха Ӏалам саго, профессоро хьахьехаш, цунца дукха ха йоаккхаш Ӏомадаь, из хьаийцачох мара Ӏилма алац, цул тӀехьа Ӏа кхайкадеш дар мара дин дац. Лакхвенна волча Дала цу тайпара цу Ӏилмах кхета а, из Ӏилма довза а, цу тайпара Ӏилма Ӏомадаьчул тӀехьагӀа мара наха из кхайка ца деш дола нах долда вай, Дала раббанийюнаш долда вай. Раббанийюнаш яхар, тхьовра аьннача тайпара хьалим малув, шоллагӀа дола хьадисо тӀехьа тафсир да из: «يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا». Ӏалам нах, йоах Дала, дин дайза нах, наха аьттув еш, наха кхаъ боахаш кхайкаделаш я дин, наха Ӏоттараш еш, нах кхийра боахаш, нах эгӀабеш, нах юстара боахаш ма кхайкаделаш я дин. Цудухьа цхьаькха метте пайхамаро: «هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون», аьннад. ХӀалакхинна декъаза баьннаб шоана хӀамаш чӀоагӀа хала деш, чӀоагӀа доазон дехьа болаш, наха Ӏоттараш еш бола нах, е цаӀ. ШоллагӀа, Дала хӀалакболба уж яха дуӀа йоагӀаш, аьннад цхьаболча Ӏалам наха. Цудухьа цу хӀамах чӀоагӀа лорадала деза вай, тахан яржа, из жахӀал дакъа да, Ӏилма Ӏомадара сутара хила деза вай. Дала цу хӀаман тӀа тавфикъ лолда вай, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.